Kaprek amen pen nelitum atum aphan aning parongsi pu abang nelitum tangka poisa rungponlo. Kedamtang alam si thanlo hede. Lapulo. Sitame neli non jongjung kemathalo, lake pap doji. Lake rat mo keduk kelak arat, Karbi la, solangdo arat, labangso aning kethe ahormu nelitum je peheno pidaklo, lapen chongthuidaklo pulo tangte, rat ahirjuno daksi vangpo. Pulo tangte, neli ke nu chinidet abang. Te kadokave aphan neli hanghe je neli abang langdunno pu hanghe. Halatum ta chinilo pulo tangte, neli hangjoklotpo. Lasi, phurkimo langno, langdunde danai neli ke. Lasi labangso aphrang aphrang neli rat aphan thanlo, rat atum nangtum kroiji kroinon, kroikre kroikredenon, sitame la aban pu kachekrok APHLC atum ke nohok ta pali thekthe. Lamposi neke chini-etsi, neli charsamdesi, neli ke vangjuilo. Nanglitum ta chonghong lang pu chonghong tame. Ta alanglitum ta isi business asonsi keklem apot, halaso business neli phai dodun tungte. Pepe klem nang. Dalo jo, alam abang ke. Jasemet abang en, halatum registration aphan tangka kerung lahai kadokave alam do pusi pulo si ko-an ansi kerunglo, kopi kosonsonsi klemlo laso. Lapen ke soni alam dolang. Neli pini nanglitum nangkarju pusi nangkathakji aphan ning hangponchot na. Neli social media along vangvepin lang. Lapen damde, lapen komatne business neli phai dun tungte. Athe lake business pinak mati di. Alam ke lalo. Registration lake aban APHLC pu nangkachekrong atum ke registration kurire lake. Itum arlo alam le lake. Lake kurirelo lake. Kuno pojhe ta kurirelo. Pilo pulo tangte. Kurilo pulo tangte. Registration kurilo pulo tangte. Party ajakong dokok. Lasi isi pang damdelo na. Mo kenangsot do pulo ta ako neli paklang thuji alam ke lalo. Ahokpet aban APHLC abang ke Hemprek kehang asong aphan kepathin thamdunji, halabangso contract si ke-et. Ahokpet abang ke. Rat atum pini Karbi Anglong arat neliphan keme nangpunoi, heno nangpunoi. Ta aban APHLC pu kachekrong ke Hemprek kehang Autonomous State kehang along kapasiksak dunji aphansi labang ke athika cho-et. Dei lake ahok alam lake sidha si thandaklo. Ako neliphan lake le nanghong thunon. Ningkan hini aphi neliphan pini neli kaningje alam itum chiniji. Aban APHLC pu kachekrong atum ke MLA ta chepahai he, MP ta chepahai he, council election ta chepahai he. Athika masi lapu helo. Lake sidha sidhi alam lo dei lake. Lam pusi te labangso kachepahai detji pulote kopulo abidi ke. Pulo tangte itum registration kuri pipedet nang. Lalo pulo tangte aphongtin election si rat atum manghupo ke. Lasi lake komatne BJP party le registration pakuri longledet lapu kali. Komatne Congress party le registration pakuri longledet lapu kali. Itum methang si kuri pipedet. Je abatai tin election rat atum pamanghu nang. Lake ili si hubida pi. Padu buta koi nangne lake. Lapen thu J I Kathar aphan neli an kaheno dam pu ingtungte. Alangliphan hijack det. Bangphli atum hijack det laphan. Registration amen pen dam dampilo. J I Kathar sir abang ke toilo. Halabangso ahut tipni registration kedamji ahut neliphan ta nang select ponlo. Rongpi asong nangli duntu pusi akahai J I Kathar pulo. Neli ta ning aronglo, dunpo. Sitame jicha registration kedamji ahut pulo tangte neliphan nangponpe. Pilo pulo tangte tangka ave, poisa ave, nangli methang bhara chipi un-e ma. Are bhara ke neli dolo ke. Neli Delhi kedamji aphan ko-anlo. 25,000 bak flight ticket abang neli dole. Neli nyoba di manage po ke mati neli ta di. Sitame kejusi apor neliphan nangponpe dei. Lalo pulote haladak ahokpet a Delhi kedam kali. Ahokpet a registration aphan kedam kali. Neli ke dunlo pulo tangte mo dak neli ke rat aphan nangthandetpo ke di. Lam pusi Kong Rongpi akehai ke chonghu thekthe lapen laphan anghut di un-e. Nangthandetpo lake. Pu kaphere pensi first time nangponpedetlo. Si nangponpedet ma second time abang ke neli ning cheklo. Non second time kedamji abang ke komantulo sir. Ta pulo, chukdamtang October 12, 12 tarik si damji aphanlo. Dei, chukdamtang Durga Puja aphrang, 12 tarik si damji aphan chingvailo. Lasi neli ning chek pada jone, akehai J I Kathar abang, nangdunvek tu nonke pulo. Nangdunvek tu nonke pu amat, neli ta ning thelo, non atip abang dun longpo. Lapen kopi a registration kedamsi atum kangthong bima. Kedam ma, kedamdedet ma, ma kopisi keklem ma pu amen pen, neli abang ke chonghong dinglo. Durga Puja 12 tarik arni, Durga Puja aphrang 12 tarik arni di, kedamji ahut latum abang ke kopilo bidi. Banghini aphan toichot. Pute neliphan nangchobailoklo. Tar mane pilo. Oh, pulo pulo tangte lake ahok nangchinidun dana pu kepatu ahormu. Lasi kechini nang ke lahelo. Registration ke la aban APHLC pu kachekrong atum ke registration ke kuri pipe, Lapen apartheid tin symbol kepalari, election tin symbol kepalari aphansi chances kipi lake. Ahokpet. Dei. Kadokave aphan koi nangne, BJP aphan koi nangne, Congress aphan ta pin koi nangne, kaprek aphan koi nangne je a chance kipi. Lake. Lalu pulote itum keklem ahok kalidetlo. Ante isi alam lapulo. Ake J I Kathar amethang alang chinilo. Dei, neli alangliphan pu-oji tangtung te sitame ahok alam abang neli paklangdetpo dei. Alangli abang non MLA ta haihedetji arokom si chinilo. Lapen thu council election non nangkele 2027 ta haihedetji aphansi alang angring chinilo. Dei. Lalu pulo tangte la batai hini a-election jongsi alangli remlo pulo tangte, te alangli life angbong ke kopine kopine kehaidunji pu aning kachethe ta avelo. La amatsi non abang ke alangli pangkre avelo. Pangkre avelo. Non abang ke isi langdam una. Rongpi asangho. Ephan cherai rep nang pu alamlo. Neli alangli along ta ban nungve hini dan ta damlo, chingkilo. Pen ke neli party aphan ta neli sorsa tekang ke. Non neli keklemdunji lake ahokpet ahemprek alongsi neli dodunji. Komane aphan kasorsa varet, social media along dam pen komane aphan kangton varet, lale kemeji kali. Neliphan nangpangton nang. Pima nangpapu nangpapu nang. Sitame inut rat aphan kachesongpi abang pulote, komane a-oso along chethakdundet, komane kopine abang ke neli thap ang adek langdun along chethakdundet pulote, neli kemang akam chunchedetji. Rat nangpangton nang, rat akam klempi pudangdet apot, neli chechakdunpo, ahokpet ahemprek mane chesongpipo. Non neli Delhi ta dunpo. Prime Minister along, dak Chief Minister along dunpo, Prime Minister along dunpo. Kadokave along akam along, memorandum kedam along anta neli dunpo. Neli rat aphan evidence neli vanpiji. Lahelo. Party registration lake klemji ahut pu hijack det pu mas nangpu hijack det along. Bangphli, bangphli hijack det. Hijack det pu. Bangphli hijack det alam ke lalo. Komat amatsi registration kedam ma? Amen ke. Amen. Amen. Amen ke lahelo jong te ta chok. Jong ikha. Sitame jonglo pulo tangte monit atum ke hedi, non isi neli example alam. Neli ahok alam neli pu kedi. Te ke-ongdung amonit ke neli be do ede kedi. Berthe along kedi. Neli birodhi ta dopo kedi. Neli be ta dopo kedi. Lasi neli birodhi atum ke isi nangjongpidetlo. Lalo mati puji di. Lalo kepuji. Laso apotsi neli amen jongtungtelo. Sitame jong nangji putangtelo pu neli jongdet tame lo. Kursing ta lo. Rajesh Tisso ta lo. Rajen Timung ta lo. Sarkiri Rongphar ta lo. Lahai atum lo. Samson Teron ta lo. Registration kuri aphan a-department ke latum lo. Abhag ke latum lo. Kong Rongpi aphan toinoi, lakh isi tangka le lutun chok neli registration manpidetji. Ahok alamsi pulo. Te pipo neliphan nangpon hede. Registration amen pen latum Iti Bolong rung lo. First time kerung ke inut a-constituency along. Inut a-constituency mane inut candidate lo. 700 rung lo first registration aphan. Registration aphan 700 rung lo. 700 into 26 pulote ko-an lo? Nangtum puthak. Kali ko-an bak doji? Lakh thom susu ibo. Komane 700 ma 7000? 700 first lake. First abang 700 si kerung lo dei. Lake ko-an lo? 2022 ningkan si rung lo. First abang ke. 2022. 26 constituency lo. Lake constituency kali lo. Election hala ticket ke-enji pu atum abang do lake. 18,200. 18,200. Plus contractor atum dolang. Plus company atum dolang. Plus kodane sonsi pudam elo tangte neli bala ahok abang ke evidence ave apot nang kopisi pudam puji di. Seta ahok pen alam abang ke patujoi pen kadokave ta registration pu aphan pudam lo, areng angmi pithur phrok pen amat labangso abang collection endetlo. Lake ahok lo dei. Dei. First time lo. Hala ke failure pulo. Chokchedet pulo. Kopi kechokche lake chinidetlo. Second time abang ke neli jongjung pidunlo 15,000. Lake inut a-candidate si pinangpo. Dei, 15,000. Lake registration aphan ke important ke-en nangji ke candidate atum helo. Pu amen pen neli helo kave nai candidate lo. Poisa kave nai abang lo. 15,000. Lapen sona thaksi komane Amohon Singh Tokbi, MS Tokbi atum ke poisa dokok. Neli pen lichet. Komane Deuri Terang pu ason son ke neli pen lichet. Komane Bapuram Terang pu ason son ke neli pen lichet. Dopik, halatum ke neli kechini ateng ke. 3 lakhs 90,000. A lakh si atum ke kilo. Plus contractor, bharvi businessman, lapen ke employee atum, registration amen pen chenglok, di, rong aso han kejor atum aphan. Lapen thu, plus PS committee pen dolang. Te PS committee nangli mathatha. Isi a-PS pensi registration 500 runglo. Pulote neli Langpher ke 52 PS. Lata dolang. All Karbi Anglong ko-an 1000 a-PS do. Lapen pen non last ke rungdetlo. To. Non aphi siang deng ke pichunpo apot. Nang Rajesh Tisso. Nang Kursing Timung. Di, nang Rajen Timung. Nang Sarkiri Rongphar. Nang Samson Teron. Nangtum aning ke chelo non last ako ko-an bang adang ke nangpidundetpo pu ma rat atum pidundet. Pidundet amat non bang abangthu abang ke vanpi thekthedet. Vanpi thekthedetlo. Non ke election nangle thulipo. MLA election nangle thulipo. MLA election nanglelo pulo tangte ilitum ke kopilo longpo ke. APHLC la non J I Kathar kejapon a-group ke pilo longpo ke. Nopak tahai po. Nokekrangso tahai po. Kopine nang dai ko paklipo ke. Symbol chithidunpo ke. Kedamtang neli ke experience lo. Torch arjan pehai nang pu hangnon pu ma hangrelo. Kejo ahut ke bang ke neli ke kolom buhi si longronglo, kolom sahi longronglo. Torch arjan ke bang nangchirai pidetlo ke di. Neli ke kerem par epratlo. Lapulo ke di. Non ta di. Ladak, heri, Martina Katharpi. Borjan. Yes, Borjan. Borjan lapu helo. Slogan kehang ke, chiklo ni onthom aphrang slogan hangret mati di. Jita nomination file lo, hopta rem nomination file lo. Martina Katharpi ta kelong kaprek. Hadak slogan kehang, ason kehang ledet. Kedo ke lang arat, ili Karbi kachini atum arat atum ke, sarpi sarpo atum ke bang aning alo sep detlo. Torch arjan pulo. Hadak ta torch arjan ta dokok. Parok amonit dokoklo. Age rat atum pulo, torch arjan kali itum ke pulo, kopi kalidetpo. Itum meeting meeting he itum torch arjan pehai nang pu itum meeting lo, hanglo, slogan hanglo, kopilo kalidet. Yok thor thor lo. Lapuson thakthak si, neli kachini ateng. Napit arjan, napit arjan pulo ke di. Non MLA, napit arjan longji ma longle ma neli ke lata pudak thekthe. Dei. Neli matha jongjong ke neli ke. Kapachobailo pa longle, napit arjan longle. Nopak longlok tahai, pen nokerangso nangpilok tahai, lapu lipo. Ako hini alam neli non pupo. Non by-election dolo. Howraghat, ban Singhason. Non mane langdam nang result ke. Singhason ta APHLC ke haitang. Kalima. APHLC ke haitang. Akhai J I Kathar ke humnam jok ateng non ke. Humnam jok cholo. Dak haidet mati. Singhason ke chu MP election ateng, result ateng pote Singhason ke haidet. Haidet si itum khana ta chodetlo ke. Batai thom khana cholo. Ahok alam lo. Te non by-election ke lang humnam jok cholo ke di. Anthu, kopuson lo humnam jok lang non ke. Langdam thu nang. Non napit arjan lang en-edet lipo ke non ta. En-edet ji la. Bang le nang ke chit kali. Methang ke chevar chor thi ya. Non ke napit arjan pen thurdunji ma la. Neli chini ateng napit arjan pen thurdunde la. Kopine kaibong, kopine pur hum jok si lahelo pu nangpaklangji. Kedamtang ke neli pulo. Neli lahelo kachini ke. Napit arjan ke itum ana party kethe. Ana party the Karbi Anglong Hemprek hangsong anong chithongklong APHLC pu ke. Napit ma ke nangji pusa. Napit si anang pu. Symbol ke dopik lang. Machine machine symbol dolang. La napit amat ya hum jok abang tan ong bo. Lasi kangtip imelo. Lapu le lampak kengset le. Setame kachungkreng na symbol si nanghumlok. Monit atum la symbol kelang pen masi ade. Pine cheplang de ti. Lapu le yo. Lapuson ta hormu si la alangli ingvai rong. Pamo nangli pen kejong pon do je, 244 A article aputhak alangtum pen abang ke kehangji kali kepadoi dialogue pu. Si alangtum ke Gen Z klem pu si laso aputhak komat pensi latum link do ma? Link ke itum kepadoi dialogue aphan, pafelar aphan. Neli kachini ateng ke. Kapafelarji pulote non ke komatlo. Ruling government. Ruling government si pafelarpo. Pulo pulo tangte. APHLC atum kopima kaningje. Rat asengno. Keklem abang ke keparlin. Dei. Ahok alam do. Non kejutsi ap, neli ako neli nangtum matha ningtum ke lahelo. Neli ning oilak abang ke lahelo. Dei rat pachini ningtum te. Setame pini nanglitum abang pachini ke lahelo. Lapen lahelo. Neli ke pachini ta lang cholo. Mo aphi ta neli te rui thoi ve. Dei. Monit atum neli party ta neliphan nangro abang dopo. Neliphan nanglangset abang ta neliphan nangtonpo. Lam apotsi neli labang ruithu ave. Sitame neli isi thanji ingtung lahelo. November 24 arni. November 24 arni nelitum alangli akehai J I Kathar pen meeting dora penlo. Dei, konatlo pulo tangte, hala HDP pathu aklam no. November 24 arni dak nelitum meeting dolo. Meeting dodet pen nelitum meeting along ta chethanlo, lapen ke meeting dodet ta lasonsi alamsi alangli thanlo. Hadak abang epilo pulo tangte, ke-ongdung pu nangkok ko ho. Itum Inglong akhei pu pen amen pen la Naga atum akorte atum aphan hanglo. Hang pen chechakdunlo. Alangtum pu ke lahelo. BJP kedo un ahut lapen Congress kedo un ahut itum dodunlo. Ko-an nelitum dodunlo. Sita longle phelang aphuthak alangtum thang nangklempipe. Sita pini nangtum ke nangklempidetji pu amen pen itum vanglo apot nangtum nangklempidetnon. Lapusi pini nangtum nangjoin dunlo. Pini la Nagaland kedai an abang ke nelitum aphan patta nangpithai nangji pu amen pen. Non Naga atum pulampi pulo tangte nombor hini patta do. Ha, sorry, cheplangdetpo lake. J I Kathar ta pulo donon pulo kamate. Patta nangtum nangpipo pulo ke. Kali le patta nang-ot kai ta do. Hala pen mangni thipo latum ke. Pen ke inut anaga abang alangli pulo. Nelitum kevang ke laso amen pensi vanglo. Karbi Anglong alongle la chitim penang an pu Nagaland kedai ke nangtum nangpiji pu alam chak dosi nelitum kevanglo apot. Nelitum ning aronglo. Hadak lain to a video clip ta theklong kedi. Naga aphan lapu social media atum tonprek ahut abang ke nelitum ga side si dolo. Alangli akehai J I Kathar lapen neli agatrong. Naga inut abang alangli pulo. Karbi Anglong, di, Karbi Anglong land pusi pulo. Laso abang ke sar abang chekdun philo. Karbi Anglong puri. Karbi Anglong pulongle. Tribal land pusi puchot nang. Dak abang neli ning nangtong-itlo. Tong-itlo. Anta chu-un-edetlo neli. Pulo pulo tangte, Karbi Anglong pusi kepavir chenglo pulo tangte, la-an angdeng neli dodun-e. La dun-e. Khurkimo langno ke, neli hala last karjapdunlo. Inpara ke nangarjap vervelo sabura. Kali tangte laso apap ke nangli neliphan buli bakara nang-andetpo apot, pini pen neli kecharsam lo pu amat, bina sabun pen neli charsam thailo. Thangta avelo la. Lasi danger week keklem. Kali pulo tangte, Karbi Anglong solang do arat atum chonghongdunnon. Chonghongdunnon. Ta ningkan kethom aphi ke Kong Rongpi kaningje alam ke ahoklo pu jongsi nangpu abang ave pulote, ningkan thom chok pini aphan rat menang sai no. Lahelo. Chok abang ke angkhanpo. APHLC atum athak kaningje kaprek arlo keklem parlin phak pu alam neli nangthan mati. Bikram Hanse sar akehai abang ha Guwahati damsi complain kipidamlo. Kopilo pulo tangte, BJP atum koila chonghu-et, BJP atum koila phur-et pu. Ha, Bikram Hanse abang chininedetlo. A koila kephur adim along damrelo, photo thai damrelo. Ha kejutsi ke Rajesh Tisso pen Rajen Timung a koila a quarry alongsi damthutlo. Ante rat atum chiniji. Jo, BJP atum la-an corruption keklem pu. Kejutsi abang ke Rajen Timung pen Rajesh Tisso kephur a koila a quarry si haladak, Tichom arong adung hedi. Langmili he, dak damthutlo. Aphi alangli ke, bang damde nai le ko pu. Hala ti thanthedetlo. Hala Bikram thanthedetlo. Lapu kedamri ko dei. Lapu ke netum si kang kehut kechonghu pu. Lapu thanthedetlo. Bikram Hanse abang ke damthap damphru amat la ajirpo koila along damhamlo. Lapulo mati di. Anta rat aphan pachini ke lapu helo keklem. Kalima. Hini alam. Bikram Hanse sar akehai abang ko-an kechini, ko-an kechinine, ko-an kethek, ko-an kerene labang chinine. Keta neli kechini ateng ke ludetlo. Mining aphuthak si Guwahati damlo. Without mining pensi Karbi Anglong alongle Karbi atum koila juphur-et. Nangtum Assam government atum nepdun chekoi. Komane keduk abang mining juklem ne dalo di. Nehem tikup along neli koila dokolo ne tikup along. Neli mining chukuri ne. 20-30 lakh neli mining kuri phat. Kalima? Di. 20-30 lakh Assam government aphan thon nangkoksi mining order longji. Ante mining atangka ke Autonomous Council atum longdunji ma? Amek ta dun ochoji. Longle lake. Longji phe. Nangtum puthak longji ma? Longle kadi. Kan nangtum reporter atum chinilo mati. Longle kan lake di. Laso ahormu si state government asor thidun jok nangji. Lapot labangso abang nangtum initiative nangji. Bikram abang ke dak pachip damlo. Are, Bikram Hanse sar akehai abang. Mane nanglino nelino mining klemlo pulo tangte dak pen abhag longdunji ma? Ha? Longdunji ma? Longdunde ke di. Komane keduk det. Mining chikuri un-e along apot halaso chojor det. Komane komane pen chelang pen choklem bom apotsi kelangdun un-e. Pini arni komane arit along mining koila dokoklo, chuphurlo. Chuphur pen komane komane pen partner choklemlo, chuphurlo, ahem ri chikim longlo. Arlong kori, kisuman atum arlong kori chosolailo. Di, arlong chukori, arlong chuphur pen ajok chojor longlo, ahem ri dolo. Dolo ke di, ke-ong do atum neli thebonglo. Parokha Dengaon ke arlong chojor pen bhari bhari ahem chardon chikim longlo. Halahai hui alongsi choklem det, choklem det, chojor det pu ami ketang sudun, lamhoi pidam state government aphan. Nangtum nepdunnon, council atum amei jangkli apot nangtum nepdunnon. Lahelo mati pudam ke. Ha kethan case kipidam do tang ho. Lamhoi pidam do tang ho. Kijutsi ke ajirpo Rajesh Tisso pen Rajen Timung kachonghu adim si japon ha. Latum chini lake. Koila committee aphan arjunon. Alangtum si koila mafia ke Rajen Timung pen Rajesh Tisso. Nelitum jok ta kedobom ahut rungdunlo pulo tangte netum collection dodo mati di, meeting aphan koila kachonghu atum along rungdun nai pupo. Rajesh Tisso quarry aplang det. Rajen Timung a koila quarry aplang det. Lapu helo mati. Keklem kosonlo ne, rat aphan kethan kosonlo ne, totally ke lake keparli nasi. Lalo pulote ingthir et kali. Lasi chonghong dun varet ta, dun varet ta, kilu so nang na. Neli ke chini plot ke. Alangtum rajniti ke neli ke lang plot. Pini dambomlo, penap konatsi damji. Ekdom chichar dak. Kalite van tame neli nangchetokdun daji ho pini arni. Latum sik pini pena klem thekrai pulote. Ante kedamtang Hemprek hang asong pudamping nangmu pen jok ta. Asong asong dobomlo, vangbomlo. Asong tina phelar elo apot. Non J I Kathar group ta hanghe lake chini lorlo. Amat chechak prong nang ma. Lata kali mati di. Hang nangji. Pupe kalam kali non. Akehai James Hanse atum kejapon alongsi neli ta dolo. Jongsi nelitum ta hang thekthe pulote, komane komane kethek atovar klem tame. Ington nangne. Non itum damchit lang. Non itum klemchit lang. Tame a confident do. Monit nangthanji. Non akorte James Hanse kehang, James Hanse kejapon bom adim ta mo chokche pulote he, neli mo achitim lo nangthanji le. Chokchelo kwali pu neli nangthanji le, chobai belo lake ahok alam lo. Lasi pini nangtum media korte bang chini ke lahelo.